Education Department atum lamklarsi pinangji pu organization Klon Save song 23 sose atum penang ke amei kepha pon. Lakha un-e atangka akuti akuti Karbi Anglong akeduk kelak arat atum aphan poisa nangpalelo. Labangso nangpale adim lahelo irrigation a-department lo, AIBP, Accelerated Irrigation Benefit Program, AIBP a-scheme. Lasi labangso aningkan kejongdam lapen nelitum along labangso song 23 sose abangphu bangphi atum ajir dingtui pen labangso alam ri tarlipsi, pi apotsi lapu-an atangka ke-ong tame kachingthur amo lapen rat atum ale kelongledet ma pu inut banghini atum chipiduk krup pen, ningkan hini kethom aphrang pen labangso kechipiduk along along langdamlo. Lasi non nelitum labangso organization conclave pu labangso ahong klam along kachingrum song do-an amei pu atum sitame lapen song do-an along keklem abangphu bangphi atum sita chipiduksi pini arni an labangso alam Karbi solangdo arat angno along labangso alam kejai nangkok. Mante labangso organization conclave pen irrigation department atum aphan itum kether kali, kehap kali, bonta nelitum labangso asong pen kachiningri, sodak pen kachiningri abang ke lahelo. Labangso atangka, labangso atangka maha lake mane Karbi Anglong kethe keding aphan le nangkepanong kali, lapen labangso atangka central government Karbi Anglong Council mate Irrigation Department aphan nangkepanong pen nangkepale lake mane a-contractor abangphu lapen abangphi aphan kepanong lor le labangso atangka nangkelo kali, lapen department officer atum aphan, gov employee atum aphan alangtum kachiron kachibak le labangso atangka akuti kuti nangkelo kali. Lake Karbi Anglong solangdo arat atum aphan, keduk kelak atum aphan kachoklem kachodam archai lake cultivators atum aphan isi a-development Karbi Anglong isi pachingthur ana pu. Isi alang tengteng pilo tangte don pharo atum rengpo. Hadak me lele ban lang kelele adim lang pele longpo. Lapu helo labangso irrigation scheme alangtum a-project a-target abang ke. Bonsitame ningduk alam ilitum. Patumi Volongkom Aji along HAD Minister Sarsum Ronghang pen Community Hall Sarkari Gaonbura Bokolia Association asai hem kimi kangpupon. Diphu বিধানসভাৰ সমষ্টিৰ আমাৰ মাননীয় চুম ৰংহাং, যে পাৰ্বতীয় উন্নয়ন মন্ত্ৰী অসম চৰকাৰৰ, তেখেতে আমাক তেখেতৰ ফাণ্ডৰ পৰা আমাক লাংফে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থাৰ এটা ভৱন দিছে, কমিউনিটি ভৱন, তেখেতৰ ফাণ্ডৰ পৰা। আজি সেই ভৱনটি তেখেতৰ জৰিয়তে আমি মুকলি কৰিছোঁ। সঁচাকৈ তেখেতকো আশীৰ্বাদ দিছোঁ যাতে ভৱিষ্যতলৈ তেওঁ জনপ্ৰতিনিধি, পুনৰ জনপ্ৰতিনিধি হয়। লাংফেৰ তথা কাৰ্বি ডিফু সমষ্টি যিখিনি, তেখেতে যিখিনি উন্নয়ন কৰিলে, লগতে বকলীয়া লাংফেৰ কণ্টিটুৱেঞ্চি সমষ্টিত যিখিনি উন্নয়ন কৰিছে, ৰাস্তা পদূলি কাটি ৰাজহুৱা অনুষ্ঠান প্ৰতিষ্ঠান, তেখেতকো পুনৰ আশীৰ্বাদ কৰিছোঁ আমি চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ তৰফৰ পৰা, লাংফেৰ চৰকাৰী সন্থাৰ পৰা। তেখেতে যে আহি থকা দিনত তেওঁ পুনৰ নিৰ্বাচিত হৈ আগৰ যিখিনি আধৰুৱা তেওঁ পূৰণ কৰিব পাৰে, ৰাজহুৱা অনুষ্ঠান প্ৰতিষ্ঠান, সেইকাৰণে আমি লাংফেৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ তৰফৰ পৰা তেখেতৰ দীৰ্ঘায়ু কামনা কৰি আমি তেখেতক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এইখিনিয়ে ক'বলগীয়া। আপোনালোকে ধৰ্মৰ কথাটো কিবা মেমৰেণ্ডাম আমাৰ বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ অসমৰ ভিতৰত এখন জিলা, 33খন জিলাৰ ভিতৰত তেখেতসকলে মাননি, পাৰিতোষিক মাননি বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টে যেনেকে ধৰণৰ 9000, 10000 পাইছে, কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদে বহুবাৰ আমি চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ জৰিয়তে আমাৰ CMAকো আমি স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা হৈছে। আজিও তেখেতে উল্লেখ কৰিছে বিধানসভাত সেইটো সম্পৰ্কে কাৰ্বি আংলঙৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলে কিয় পাৰিতোষিক মাননি কম পাইছে, সেইটো বিধানসভাতো আলোচনা হৈছে, চৰ্চা হৈছে, তেওঁলোকে চোৱা চিতা কৰিম বুলি কৈছে। যদি তেওঁলোকে অসম চৰকাৰৰ বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত যিটো চৰকাৰে সা সুবিধা দিছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো দিব লাগে, কিন্তু আমাৰ 700 টকা দিয়ে। যিহেতুকে আমাৰ ইমান কষ্ট, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ চৰকাৰী আৰু গাঁওখনৰ অঞ্চলৰ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত, ধৰ চৰকাৰৰ লগত যোগাযোগৰ ক্ষেত্ৰত আমি কিমান কষ্ট কৰোঁ, সেই অনুপাতে কষ্ট অনুপাতে আমাৰ পাৰিতোষিক মাননি আমাক দিয়া নাই, বিশেষকৈ কাউন্সিলে দিয়া নাই। কাউন্সিলে অসম চৰকাৰৰ লগত লাগিব লাগে, তেতিয়া আমাক কিয় তেওঁলোকে ডিমাণ্ড দিব লাগে, CM-এ হ'লে ডিমাণ্ড দিব লাগে, ডিমাণ্ড দিব ষ্টেটৰ পৰা ফাণ্ডবিলাক আনিবলৈ। আপোনালোকে আমাৰ অসমৰ ভিতৰত এখন জিলা, আপোনালোকে তাত দি আছে, আমাক এইখিনি আমাক চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াসকলে দিয়ক। তেওঁলোকে CM-ৰ যোগেদি দাবীদাৰ হ'ব লাগিছিলে, কিন্তু আমি বহুবাৰ স্মাৰক পত্ৰ দিছোঁ কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ জৰিয়তে, কিন্তু আজিলৈকে ফলৱতী হোৱা নাই। সেইফালৰ পৰা আমি বৰ দুখিত, ইমানে ক'বলগীয়া মোৰ। Srimanta Sankardev College Volongkom Aji along kangpu ponji aphan HAD Minister lapen MAC Sir Ramsing Timung pen long-e kesom pon. Labangso long-e kesom pon along MAC Sir Ramsing Timung nangkethan ateng Team Karbi Anglong a Chief mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang kabor-i ponpik ajok Karbi Anglong atok anu kachingthur pon atum an chap ponlo. Lapen non kevangji Thangthang niphai 25 arni Union Home Minister Amit Shah Norok Club Ten arong along nangkahumri pon along Langpher arat penta chesik chedang ponlo. Lasi Langpher pen ke hum 400 sose abus si pathik ponlo. Lapen labangso arni risim kangtang ke-ot atum ta hong nangvarpo, lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang kabor-i pik ajoksi kadokave chingvai chingsai ponpo puta MAC Sir Ramsing Timung nangthandun. সভাপতি মহাবিদ্যালয় স্থাপনৰ যো-জা কৰিছে, তাৰে আজি আধাৰশিলা স্থাপন কাৰ্যসূচী আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ। গতিকে ইতিমধ্যে আমি আধাৰশিলা স্থাপন কাৰ্যসূচী সমাপন কৰিলোঁ। যে কাৰ্বি আংলং জিলাত শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ সংঘৰ জৰিয়তে যিটো বিশ্ববিদ্যালয় গঠন কৰা হৈছে, শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ বিশ্ববিদ্যালয়, এই বিশ্ববিদ্যালয়ৰ অন্তৰ্গত এইটোৱে খুব সম্ভৱ হ'ব, প্ৰথম হ'ব শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ মহাবিদ্যালয় কাৰ্বি আংলং জিলাত। গতিকে ইয়াত আধ্যাত্মিকতাৰ শিক্ষা আৰু সাধাৰণ যিটো শিক্ষা, এই দুয়োটা দিশতে ইয়াত পাঠদান কৰা হ'ব। গতিকে ই এটা বাটকটীয়া মহাবিদ্যালয় হ'ব আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত। গতিকে ইয়াকে ধ্যান দি আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱ সংঘ জিলা শাখাই ইয়াত এই মহাবিদ্যালয়টি স্থাপন কৰিবলৈ লৈছে। আমি ইয়াৰ উত্তৰোত্তৰ কামনা কৰিলোঁ। Lake a-planning ke ajirding piklo, Srimanta Sankardev College puji pu ke. Ajirding piklo, sitame keder keder pen sitame pini foundation stone lay korilo. Lasi so college along ke dak ke stream ta, kadokave stream ta doji. English, Oxomiya, lahai ta doji. Degree level an doji. Degree level an. হয়তো এটা লেভেললৈকে কাৰ্বি ছাবজেক্ট বিষয়ো থাকিব পাৰে। বুজি পাইছে? বুজি ল'ব। বুজিলো। গতিকে ইয়াত ইংলিছটো থাকিব, মানে ইংলিছ আৰু অসমীয়া ষ্ট্ৰীম দুটাও থাকিব। সেইখন কলেজত চবেই পঢ়িব পাৰিব। গতিকে lalehe dei, chini lo. Earth filling pipo, la non lahai lang ngum-et titi mati barikha ahut te labang ke rapdunpo. Athe la old age lo lahai vanpiklo. Ladak lahai keselam atum already কিছুমান মানুহতো already স্বৰ্গগামী হ'ল। কিমান মানুহ ইয়াত অৱদান, এতিয়া যিখিনি মানুহ আছে, আমি এতিয়া দাদাসকলে আছে, এইটো দাদাসকলে এইটো কামবিলাক কৰি আছে। Lasi lalo, lasi laso abangke itum guardian hisap hedi Karbi Anglong Autonomous Council ke guardian lo, dak ke kaprek kaprek akhei aphan, adhorom atum aphan cherapdun nangpo, lang nangpo, guardian asonsi. Labang. Scheme lo, Karbi Anglong Autonomous Council pen tong kedeng koni lo masa. Karbi Anglong Autonomous Council side lo kadokave ta, state SOPD ta Karbi Anglong lo, lapen kaprek kaprek ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi non ke ajat ta klem lappo. Even central scheme, state scheme, aru lapen Autonomous Council methang scheme ta sob Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lasi ajat scheme ta Karbi Anglong Autonomous Council lo. Pen methang own district budget punon sob non pen ke. Lasi ke hai Tuliram Ronghang ilitum a-CM ta batai batai laso alam rat aphan pachinilo. Non ke PMGSY punon central scheme kadokave ta tender ta sob Karbi Anglong si detpo. Karbi Anglong Autonomous Council si supervise koripo. Sir, nonte la 25 Den Arong along Amit Shah kevang. Lake non kadokave ta chesik chedang bomlo, dak nelitum along pen ta hum 400 bus kethik tang dolo. Lasi rat atum ta kedunji atum, kedunji aphan chesik bomlo. Lapensi halaso actually laso abangke Unity, Peace and Development Rally. Lake varieties extremist mane armed struggle honggothon atum, organization atum laso arni direct public court, direct rally alongsi accord chetok. Panta song Non ma ke UPLA atum dopo, KPLT dopo, KNLF atum dopo, lapen PDCK atum dopo, lasonsi arjulonglo sitame 23rd arni Sarbananda Sonowal Chief Minister akehai si hadak arms ke lay down koripo Guwahati. Lapen 25 arni ke dak ke accord dophitpo. Dengaon Dokmoka alongsi. Nurak Aklam alongsi. Pen methang own district budget punon sob non pen ke. Lasi ke hai Tuliram Ronghang ilitum a-CM ta batai batai laso alam rat aphan pachinilo. Non ke PMGSY punon central scheme kadokave ta tender ta sob Karbi Anglong si detpo. Karbi Anglong Autonomous Council si supervise koripo. Sir, nonte la 25 Den Arong along Amit Shah kevang. Lake non kadokave ta chesik chedang bomlo, dak nelitum along pen ta hum 400 bus kethik tang dolo. Lasi rat atum ta kedunji atum, kedunji aphan chesik bomlo. Lapensi halaso actually laso abangke Unity, Peace and Development Rally. Lake varieties extremist mane armed struggle honggothon atum, organization atum laso arni direct public court, direct rally alongsi accord chetok. Panta song Non ma ke UPLA atum dopo, KPLT dopo, KNLF atum dopo, lapen PDCK atum dopo, lasonsi arjulonglo sitame 23rd arni Sarbananda Sonowal Chief Minister akehai si hadak arms ke lay down koripo Guwahati. Lapen 25 arni ke dak ke accord dophitpo. Dengaon Dokmoka alongsi. Nurak Aklam alongsi. Development aphan ta kaprek kaprek a-package, kosonson a-package ni halaso arni ilitum kadokave ta arjudun longpo. Lapen la non peace accord aputhak ta kopi pisi piji ma la ta halaso arni si klangpo. Non ma ke neli abang nangthan ya thekthedetlo. Lam.